Cara penggunaan RG Tools Cat 6 Fast Calling. Untuk pemasangan sendiri itu cukup mudah, kita tinggal sesuaikan saja dengan urutan yang ada di bagian produknya. Contohnya urutan A ini, kita ada putih oranye, putih coklat, putih hijau, biru, putih biru. Untuk urutan yang B sendiri itu ada putih hijau, putih coklat, putih oranye, biru, putih biru. Nah, bedanya A dan B ini hanya di posisi antara oranye dan hijau. Perbedaannya hanya di kedua ini aja sih. Untuk yang lainnya sama. Maksudnya untuk urutan putih oranye, putih coklat ini, urutan putih oranye, putih coklat itu untuk bagian atas ini. Sementara putih hijau, biru, putih biru itu ada di bagian bawah. Sementara urutan yang B, putih hijau itu ada di atas, putih coklat di atas, putih oranye di bawah, biru, biru. Oke, untuk pemasangannya. Untuk pemasangan sendiri kita perlu buat sesuai urutannya. Nah, kita masukkan aja ke sini sesuai urutan agar nanti lebih mudah untuk memasangnya. Kita pisahkan terlebih dahulu. Nah, ini kita menggunakan urutan putih, urutan yang A ya. Jadi ada putih oranye, putih coklat. Oke, setelah diluruskan, kita pasang dari urutannya. Kita menggunakan urutan yang A ya. Kita bisa setokan aja, nggak apa-apa. Oke, kita balik untuk yang satunya. Sebenarnya tidak usah, langsung pasangnya bisa. Lebih putih oranye. Sebenarnya ada putih oranye, putih coklat sampai bagian bawahnya. Ada putih hijau, biru, putih biru, sesuai yang ada di bagian sini tadi. Setelah itu kita pasang aja. Kita perlu dorong jika perlu didorong. Nah, habis itu langsung kita tekan aja sampai nitrop. Nah, seperti ini sudah. Pastikan untuk menggunakan ujung satu seperti ini, lalu untuk ujung satunya juga seperti ini dengan urutan yang sesuai sama. Oke, terima kasih.